Đŭm sa blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭm nao tar ƀar rŏng lŏn ala. Snăn gơ̆ mĭt pơla si ngă snăn yơh drei ƀuh ră anai. Tơlơi krơ̆ng, ai Trump ñu pia dŏ dui nao hriê, dŏ čung kơ phung ngă jhat ƀai, msĕ si drei ƀuh Ukraina, laih anŭn Venezuela, laih Cuba, laih anŭn lu čar Canada, si ngă drei ƀuh msĕ si Iran. Jih laih. Amâo lŏ mâo ôh. Snăn yơh, si drei ƀuh ai Trump ngă hrơi anai. Ai Trump krĕng ngăn êdi mĭ ma yơh. Kơyuadah ya ngă drei ƀuh kơ čar Venezuela si ngă. Mă hơdrao, dưm hlăm kŭmpăn ñu, laih anŭn đĭ pral, nao mŭt hlăm čar Mi, nao čhĭ hơdrao ñu pơ čar Mi. Msĕ snăn, nao ba hơdrao. Ya ngă ñu ngă snăn jing dơ̆ng mơ̆ng Iran, čang bi rai kơnuk kơna Mi, čang bi rai ƀuôn sang Mi, čang bi rai lŏn čar Mi, yơh mơ̆. Ih lăng lĕ. Snăn yơh, drei ƀuh jih jang tơlơi anŭn, ñu djŏ mơ̆ snăn hă. Snăn yơh, mnêč hdră mơ̆ng phung cộng sản mâo mâo jăk ôh kơ ƀing pơla. Drei ƀuh snăn yơh. Ih lăng yơh. Hrơi anai, ti lŏn dah mơnuih čang drei si ngă Yuăn ñu ngă. Yuăn ñu ngă lĕ, ñu nao ba hơdrao, ñu čhĭ kơ phung hđeh mâo thâo sang ñu ngă ôh, djuai ania Đêga drei đa hlăm sang hră ar, đa hlăm ƀuôn sang lu snăk dŏ anŭn tui si kâo thâo, jing mơ̆ng Yuăn. Ya ngă ñu ngă snăn ñu čang djuai ania drei. Bi koh, bi tlŏ laih djŭp. Snăn mâo dŏ adơi hơni anŭn lač. Ñu pia hơbâo ksơ̆k. Hơdrao ih đê anŭn lač. Laih ih yua dŏ anŭn ñu mâo thâo săng ôh. Amĭ tŭ, ama tŭ ñu koh yơh. Ñu mâo mâo tơlơi pap ôh, yua dah ñu čang kơ prăk, čang kơ mah. Ñu nao duah dŏ anŭn, ñu blei dŏ anŭn. Laih anŭn ñu suaih yơh sem lei ñu thời gian dài. Ñu yua dŏ anŭn tui si kâo thâo hrơi anai ñu yua sa asar. Ñu lŏ yua mgi, amâodah bah dih, ñu srăng yua sa asar mkrah. Yua lĕ tăng liều. Guah tra, guah triêt ñu srăng yua dua asar. Snăn yơh truh kơ tlŏ. Êrah ih si srăng jing dŏ anŭn ñu ức chế dŏ thần kinh ñu pia msĕ si. Ñu mâo thâo krăn ruă ôh, săng đâo. Ih khăt kơđiêng tŭ, ih khăt jơ̆ng khăt ngăn tŭ mơ̆n. Dŏ anŭn lĕ arăng ngă dŏ thuốc, msĕ si dŏ gây mê, ñu pia snăn dŏ tơlơi Yuăn. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah bơ ih djŭp, ih tlŏ dŏ anŭn ñu mâo thâo lŏ sang ih măng ôh, ih srăng ngă kơ lu mơnuih, ih srăng bi rai lu mơnuih, msĕ snăn. Anŭn yơh jih tơlơi anŭn. Drei ƀuh ih kâo jing ai Trump ñu krĕng ngăn êdi mĭ ma yơh, ñu lač laih kơ Venezuela, Maduro, si ngă. Hlei mâo mă Maduro kơ ñu, jing lĕ, si ngă, ñu srăng brei 50 triệu đô la. Ñu lač laih. Ih ƀuh yơh. Laih anŭn jih jang lĕ si ngă. Maduro kơdŭn mơ̆. Mâo mâo ôh, tui si kâo thâo jing kŭmpăn hrơi anai jing kŭmpăn tal êma jing ai Trump ra lệnh brei mnah. Kŭmpăn jing kŭmpăn hơdrao yơh. Ih ƀuh yơh, anŭn dŏ arăng hmâo, dŏ arăng ƀuh. Tơdah dŏ mâo hmâo, thâo truh lĕ đa, drei kăn thâo. Ih ƀuh yơh, mơ̆ djŏ jing hmâo nao grăp blư̆, ñu nao ƀuh nanao mâo mâo ôh. Jing biển rộng mênh mông bát ngát ôh yơh. Snăn yơh, anŭn jing drei ƀuh ai Trump ñu mơ̆ gưt ôh. Jing djŏ. Snăn jih jang tơlơi anŭn si ngă, ñu pia không phận, tức là lŏn čar Venezuela. Hrơi anai jing ai Trump kwang dar leh yơh. Kwang dar tar leh. Kơnơ̆ng adôk tui mlih, dŏ ñu pia chế độ Maduro. Lật đổ tổng thống Maduro, dŭm anŭn yơh tŭ. Ƀu lŏ mâo tơlơi mkă bruă mkăn. Snăn ñu lač leh mơ̆. Maduro, ti anôk ih čang nao, ñu lač leh. Ih nao ti čar Belarus, amâodah ih nao ti čar Nga, cho phép ih đuaĭ. Mâo brei lŏ dôk anŭn. Kơyua ngă ih hlâo dih ñu mtrưh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei dlăng si ngă. Drei ƀuh si ngă. Jing lĕ ti iâu čar Mi ƀiădah mâo hĕ phung cộng sản lĕ. Dơ̆ng mơ̆ng anŭn yơh ih kâo drei ƀuh. Hrơi 11, mlan 9 thŭn 2001, si ngă phung anŭn ngă. Jing lĕ mơnuih čar Mi. Čăm. Snăn kơ tơlơi mơnuih čar Mi anai. Mơ̆ng anôk, mơ̆ng Afghanistan, ƀiădah ñu nao truh tơ anŭn, si ngă. Ñu truh tơ anŭn, ñu dôk tơ anŭn. Si ngă ñu ngă. Ñu mŭt pơ čar Mi. Laih anŭn ñu srăng nao ngă kơ čar Mi. Anŭn snăn lah. Mơ̆ng anôk ñu mŭt lĕ, mơ̆ng Venezuela, mơ̆ng anôk ñu mơ̆ng Colombia, mơ̆ng anôk ñu mŭt mơ̆ng Cuba. Laih anŭn kơ ñu nao ngă. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, tơdah ai Trump amâo mâo bi rai ôh diñu jing čar Mi, êlâo dih, ñu srăng mâo klei, ñu srăng mâo vấn đề, srăng mâo klei tuh, dlưh, ih ƀuh yơh, rai. Kyua dah hruê anei drei ƀuh leh ñu amâo mdei ôh, ƀuh yơh. Snăn yơh, jih bruă ñu ngă, ai Trump ngă hruê anei si ngă, ai Trump ngă êdi Mi mă yơh, ai Trump srăng dlưh chế độ Maduro tơdah. Sĭt ih kâo drei mơak mơh. Dlưh leh chế độ dŏ msĕ si ñu pia đồng minh lâu đời của Nga, hlei pô anăn drei ƀuh Syria Bashar al-Assad đuĕ nao čar Nga leh, hruê anei mâo klei ruă leh mơh. Leh anăn chế độ ñu anăn lĕ jing msĕ si Putin lač anăn. Putin lač ñu blah Ukraina jing tlâo hruê, ƀiădah hruê anei jing thŭn tal pă leh, ka dưi mơh. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah arăng dê arăng lač klei sĭt phe đối lập Syria, hmei srăng blah tlâo hruê. 27 tháng 11 2024, ƀiădah hruê anei si ƀuh. Hruê anei giải phóng yơh. Ih ƀuh yơh. Dơ̆ng mơ̆ng drei ƀuh 27 tháng 11 2024, hruê anei si ƀuh. Mă wĭt yơh. Tổng thống mrâo yơh. Bashar Assad đuĕ nao lưu vong čar Nga yơh. Ih ƀuh anăn snăn lĕ. Arăng blŭ, arăng lač hŏng klei klă sĭt. Bơ phung cộng sản lĕ blŭ lač ngă sa mta klei luar đuč, ih ƀuh yơh. Sa mta klei luar. Jing ñu blah, ñu dôk bi mĭn kơ Ukraina điêt đuč. Leh anăn mnuih kăn hmao ñu lei, hao tuang kăn hmao ñu lei. Ƀiădah ñu amâo dlăng kơ Mi yơh mơh. Ñu kăn dlăng lei kơ Anh, kơ Pháp, kơ Đức, đồng minh arăng. Ñu amâo dlăng ôh, ñu đăo dah arăng huĭ kơ ñu sơăi, phưi Thái brei sĭt čang hă. Bơ tơdah arăng huĭ msĕ snăn leh ñu ngă Ukraina leh ñu blah leh. Yơh mơh, Georgia, leh ñu blah Georgia, leh ñu blah leh Ba Lan, tiếp khăp Rumani, Bulgari, Latvia, Estonia ñu srăng mă jih, Bulgaria ñu mă jih yơh. Ih ƀuh yơh, snăn yơh arăng phải chặn đứng, arăng dưm phao tuang kơ Ukraina brei ksung blah. Asei huă ñăm ƀơ̆ng brei ksung blah. Arăng amâo brei ñu mŭt ôh, arăng brei ñu djiê, răm rai jih, knhal tuč ñu jing hlŭn Ukraina, yơh mơh. Snăn ñu amâo thâo ôh dŏ anăn. Ñu mĭn dah ñu yơh ktang. Ƀiădah drei ƀuh yơh, tơdah phao tuang Mi, si ngă, snăn, bi blah. Tơdah ih mâo phao tuang Mi, djăp pô ñu amâo srăng bi blah ôh. Phao tuang Mi, sa asăr sa čô mnuih. Tơdah dŏ prŏng, sa boh prŏng anăn ñu 1000 čô mtam djiê. Dŭm ih dôk ti anăp djiê jih. Ih amâo dưi lač ôh, ih ƀuh yơh. Ƀiădah si Yuăn ñu dlăng kơ Mi ñu mưč. Hruê anei drei ƀuh yơh. Ñu mưč yơh jing ñu tơ̆ mjuă djuê ana Đêga drei. Ñu mưč yơh jing ñu pia nhân quyền, lấy làm tiếc ñu lač. Mỹ vừa công bố nhân quyền ñu lấy làm tiếc. Ih ƀuh yơh. Báo cáo nhân quyền của Mỹ. Ih ƀuh yơh. Ñu mưč, ƀiădah ñu mưč, ñu mưč mâo năng hŏ. Bloh ai Trump mâo mă ƀuh ñu dih. Msĕ si hruê anei. Không phận Venezuela, Venezuela ñu bảo vệ ñu leh. Knŏng ñu blah yơh dôk. Ñu đổ bộ yơh dôk. Hruê anei Maduro huĭ yơh. Tổng thống Venezuela Maduro huĭ yơh. Si Maduro lač. Maduro lač snei. Jih jang klei kwang dar, leh anăn brei ih mdei, akâo ih mŭt blei mnia hŏng kâo tui si ih čiăng. Ih ƀuh yơh. Ñu juh, ñu huĭ, arăng srăng mă ñu bi mdjiê ñu. Ñu huĭ arăng srăng sum blah. Ai Trump mâo hlăp ôh lah. Yơh mơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn drei ƀuh, sa klei mơak yơh mơh. Kyuadah cộng sản ñu ƀai êdi Mi mă drei ƀuh. Ih dlăng yơh, kơ phe đối lập dŏ, msĕ si dŏ Venezuela. Digơ̆ ur krao, mnah mdjiê, čuh koh tlŏ, ih ƀuh yơh. Snăn lah, drei ƀuh kơ Việt Nam snăn ih gơ̆. Krư̆ drei ƀơ Nam Hà, ƀơ Thanh Hóa dih. Ih Kur Ƀuôn Dap 17 thŭn. Ih Nguñ Kđul 18 thŭn wĭt sang war djiê hruê anei jing. Ih Pum Ƀuôn Yă, ih Krĕč Ƀuôn Yă. Ih ƀuh yơh. Nai Blang dôk leh anăn. Drei ƀuh ih Vô Niê wĭt leh anăn snăn lah. Snăn mơh gơ̆ dŏ phung msĕ si drei ƀuh Maduro ngă kơ phung phe đối lập ƀuôn sang ñu. Amâo mâo mdê hŏng drei ôh. Ih ƀuh yơh. Drei yơh dŏ mâo. Lăn ih čar ih ƀiădah ih amâo dưi mâo klei dưi ti lăn čar ih ôh. Ih amâo dưi mâo lăn ala, ih amâo dưi mâo pưk sang ôh. Ñu mă jih, ñu krư̆ jih, ñu bi răm, ñu bi rai, ñu bi djiê jih jăk mơh. Snăn lah, lah, amâo mâo klei jăk ôh ñu. Snăn yơh, hruê anei, drei ƀuh, ai Trump, drei hmăng hmưi, ñu bi rai jih cộng sản. Leh anăn ñu srăng nao bi rai cộng sản Việt Nam, drei bi hmăng snăn. Kyuadah, klei Trump blŭ ñu lač leh. Dơ̆ng mơ̆ng ñu ngă tổng thống nhiệm kỳ thứ nhất, si ñu laĭ. Ñu laĭ, si ngă. Tơdah djơ̆ kâo ngă tổng thống, ti anôk arăng tơm juă kâo srăng nao bi mtlaih. Ti anôk arăng kăm kra kâo srăng nao mkra. Drei hmăng hmưi, ai Trump ñu bi sĭt tơlơi ñu blŭ anăn kơ djuê ana Đêga. Msĕ snăn. Yua dah hruê anai drei ƀuh djuê ana drei. Brư̆ hruê, brư̆ knap, brư̆ hruê, brư̆ mñai, brư̆ hruê, brư̆ ƀun, brư̆ klei yơh. Jih klei anăn drei hmăng hmưi kơ jih bruă jhat knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Djăp tar thế giới đơ Cộng sản ñu srăng răm rai. Leh Việt Nam msĕ mơh ñu dlưh, ñu mčah, ñu mtuh drei hmăng snăn. Snăn yơh drei ƀuh, hruê anai, Tổng thống Maduro ti châu Mỹ Latin dôk huĭ kơ ai Trump srăng kwang dar sung blah. Kwang dar leh yơh, knŏng blah đuč dôk. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei phung mă ƀai Cộng sản, phung tơm juă, snăn êlâo êdei ñu răm rai. Ñu amâo mâo dôk snăn, ñu răm rai. Ñu dlưh rai, msĕ snăn ñu laĭ. Snăn yơh, djăp mta arăng hao. Wăt kơ Cộng sản Việt Nam, drei bi mă ăt msĕ mơh. Yua dah drei hrăp leh dôk jing hlŭn kơ ñu, drei hrăp leh dôk jing đai kơ ñu, ti dlông rŏng lăn drei, ti dlông lăn čar drei, drei pô lăn amâo mâo lăn ngă pưk hma, amâo mâo lăn dơ̆ng kum sat. Drei mnuih pô čar, drei amâo jing mâo čar ôh. Yuăn ngă kơ djuê ana Đêga drei klăk jơ̆ng bê klê jơ̆ng ŭn ŭn jing dôk, dôk jing ŭn. Snăn mơh drei ƀuh Venezuela hruê anai. Snăn yơh gơ̆ bi mă mơai. Lu khua, ƀiădah ñu amâo mâo mkra ôh. Drei ƀuh hruê anai, ai Trump năng ai, ñu amâo mâo lui ôh. Kyua dah ñu kwang dar anai yơh. Snăn yơh, drei hmăng hmưi, ai Trump srăng sung blah Venezuela, mă khua ñu, leh ruôt hĕ msĕ snăn Hun Sen, kyua ƀai đei, jhat đei, leh anăn ngă kơ mnuih ƀuôn sang Mi, čĭ hăt drao ñu, leh anăn ngă lu mta, drei ƀuh mčah ôh. Snăn yơh, hmăng hmưi, ai Trump srăng blah ưm, jing msĕ si Venezuela, leh mă khua ñu, ba krư̆ hĕ, djai hĕ, yơh, yơh, snăn năng hĕ, msĕ snăn. Snăn tơlơi mông jih leh, êlâo mjưh mdei, kâo bi mni jăk lu.